Waart mol, ähm. Geet och, geet och eng Dier duer, Charel. Okay. Okay? Komm mir setzen d'Dier direkt hei. Hei, hei kënnt d'Dier. Mä ech wëll se méi an wat. Kucken mol wat mat ass. Nee, da looss den do. Dat ass net gutt do. Nee, mee huel e fort. Ass awer schon Zäit, ne? Ma Bléck esou muss futti man. Ech bauen zwou Dieren dra, well soss ass dat do net. Ass dat soss net gutt? Ah dach, dat ass gutt. Okay. Gutt. Ah, mir kënnen awer keng esou eng Déngens bauen, wéi mer et elo bei den Zombie gemaach hunn, well d'Spannen, déi si jo just ee Block héich, dat heescht, déi kommen do duerch. Dat hunn ech just elo nach gefrot. Mee dat, maja, also. Mar déi heiten nach fort. Mee da musse mer ëmmer esou. Nee, dat teste mer elo mol. Komm, mar dat mol fort. Ja, mee dat geet net. Ech, dat brauche mer net ze testen. Mir kënnen, mussen ëmmer esou ee Block maachen, also an der, ah, ech weess net. Mir testen et einfach. Mir mussen ëmmer esou bauen, weess de, well do komme se net duerch. Egal, mir testen dat elo. Nee, mir testen dat net, dat geet net. Dach, dat geet. D'Spanne sprange jo net esou. Déi sprangen do erop an da sinn se eraus. Mir testen dat elo. Well s de se gären héiers. Ok, Crunch géif dech wëll elo wëssen, ob dat geet oder net. Dat geet net, nëmmen de Customer. Dach, mir probéieren dat elo. Kuck. Wa mir elo dat hei fortman, kommen se da raus? Jo, nee. Dach. Awer du hues jo elo just ee wech gemaach. Normalerweis wier jo esou am coolsten. Ähm, ja gutt, se hänkt elo grad e bëssen do. Ja, mä ech froe mech zwar, ob dat do elo just bei de Glaspanes ass, well normalerweis komme se awer ganz sécher raus. Well esou kritt en se zwar mega easy dout gemaach. Du muss just e bëssen op d'Säit goen, soss bréngen se dech duerch d'Glasen. Also, wéi maache mer et elo? Jo, da kucke mer mol. Bon, ech bauen hei mol nach. Soll ech hei d'Glas erëm zoumaachen? Ach jo, just. Ja, voilà, maache mer hei mol zou. Hei gëtt just eng eng Zusch Zuschauerentrée. Ech géif d'Dier zoumaachen. Ah, do ass eng Fakel drop. Dum, dum, dum. Wat hu mer dann hei nach esou an der Höhl? Ech mengen deng Fakelrei hei ass e bëssen iwwerflësseg. Fënns de? Jo. Ah. Ja, lo gesäit ee och den Déng, dat ass virdrun net sou. Sou. Schrappen hei grad of bëssen, well ech kréie scho bëssen dees där Fence Gates do, déi kann ëmmer, also där Fencen kann ëmmer gutt gebrauchen. Ech maan zwar och nonstop Zombies hei. Ok, da probéiere mer elo mol d'nämmlecht System wéi bei den Zombien. Charel? Ja. Wann du eng wann ech lo eng Pickaxe hätt, gell? Hues du bëssen Eisen heinnen? Ja, se kommen duerch. Dat ass genau wéi ech gesot hat. Ok, gutt. Hues bëssen Eisen heinnen? Ähm. Ee Moment, ech kucke grad. Ech muss am Aarsch mat den. So. Ähm, nee. Ok, da gëff mer wann ech gelift äh, Kuel. Ja, mein Här, gëff mer. Wat ass dat fir en Toun? Gimme, gimme, gimme. Aha. So, well ech hunn nämlech hei grad zimmlech uerdentlech Saache fonnt. Ah, nee. Dach schon, awer ech brauch hei e puer Saachen, Charel, soss kann ech hei net sou hei schaffen. Ma da géi du dach deng Saach erop sichen, ech muss och emol erop siche goen. Jo, ech weess. Sou, ech, ech organiséiere mech elo hei am Keller. Ok, ech testen elo mol eng Kéier, ob da geet, wann ech Dénger ee Block ze. Seet mol ob se da rauskommen. Okay. Ass awer flott an der Minn, he? Mhm. Ok, ech hunn d'Dénger elo ee Block breet gemaach, da geet et wierklech. Profi do. Oh, ass mega praktesch dat do. Da bräichte mer zwar theoretesch guer keng Dier méi, gell? Ähm. Mécht dat Ganzt e bësse méi schéin. Ja. Muss ich Sticks machen. Ah, schnell Pickaxe. Endlech. Ouni erop ze goen, he? Oi, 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 ja. Nëmme well s de faul bass. Den Server elo vill méi cool. Ech hu mer elo hei ënnen eng Crafting Table organiséiert. Hei war nach e Kolleg, deen hat nach eng derbäi. Nee, dat ass wann wann ee bëssen Holz huet, dann ass dat kee Problem. Wéi wat hunn ech elo scho fir Fence Gates opgehaff? Ah nee, net Gates, Gates ass nëmmen d'Dier. Äh, so. Stringe brauche mer net vill, oder? Wat brauche mer net vill? Stringe bauen ech lo net of. Och, nee, net onbedéngt. Mir hu jo nach d'Spannen hei. Oh, Eisen. Wo ass Eisen? Ech hunn es. Okay. Kënne kréie erëm puer Saache fir an d'Lager anzeraumen. Mhm. Ech hunn nämlech och elo scho rëm. Ah, da fänkt scho rëm u bei mir ze reenen. Also bei mir am Haus wierklech richteg. Oh, dir kennt Daach am Haus. Dach. Du sees, et géif bei dir am Haus reenen. Nee, hat ech net gesot. Ech komme mol bei dech. Wat muss de da? Ech baue grad Schinnen op.